Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 6 tarík Októbor mac 2025, cómbaror hóborot máze onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. ARSA loiyóre terrorist Mog bagi AA loiyóre Mondur uttore zaga bazagat máze hamala. Terrorist Mog bagi AA r elan, Mondu cóoror boilla farat asé dé Rohingya ókkol farattún neli zaibállai. Bormar janta militerir sorkaror wafes kobza Cómmi cóorore TNLA ttún. Global Sumud Flotilar kamiyabi, Gazat asé dé manúic ókkolore hána di faribár. Hóboror kúlasa. Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA loiyóre terrorist Mog bagi AA loiyóre Mondur uttore goto hoyek háfta lotiyóre zaga bazagat máze hamala ókkol goríyóre zadde íbat máze héndilla hás goríyóre ARSA r e saidottún ei terrorist Mog bagi AA loiyóre ze hamala ókkol goríyóre zar, e hamala inot máze beca beci zita asé buli hoiyóre héndilla lekíyóre aiccé. Hás goríyóre terrorist Mog bagi AA r kessú midiyar cenel ola ókkole óiya noóiya Rohingyar uldha goríyóre búl hóbor ókkol foiladde dúni ar propaganda ókkol foiladde íbar fúañti fúañti ehón ARSA r Ground Operation Commander Ustad Khaled ei terrorist Mog bagi AA r hamalat máze beca beci zohóm háiyóre wafes e larái gorár cómot máze dáiyore giyói buli hoiyóre ei terrorist Mog bagi AA r cenel ókkole e búl ar misá hóbor ókkol failadde ennán totally misá buli hoiyóre ARSA r torfóttun héndilla hoiyóre aiccé. Bolke terrorist Mog bagi AA r e saidottún kinse kengor zimmadar oddúni ar terrorist Mog bagi AA ókkol beca beci fottí din ARSA r torfóttun hamala goríyóre zadde inninot máze mori zargói oddúni zohóm fadde buli hoiyóre ar ei terrorist Mog bagi AA r hás hátiyar ókkolo beca beci ARSA ye faiyóre zar buli hoiyóre héndilla yó lekíyóre aiccé. Terrorist Mog bagi AA ye Mondu cóoror boilla fara zennán asé, e ennanot máze 50 zonor uore terrorist Mog bagi AA ókkol goliyóre e boilla farat máze accíl dé Rohingya ókkolor gura fuain foijjonto ni farattún dinor 8 baze nelai donor fore fura din foijjonto ni héndilla algori dé zobin ókkolot máze rakónor fore héndilla mogorib ottót 6 baze nizor górot máze aibóllai ejazot diyé buli hoiyóre lekíyóre aiccé dé asé. Hás goríyóre terrorist Mog bagi AA ye e Rohingya ókkolore farattún nelai diyé dé óile Rohingya ókkolor fottí ekkán górot máze ARSA r honó sobut fottor asé né innin cek goríyóre saiyé dé buli hoiyóre cecottún terrorist Mog bagi AA ezzonor torfóttun Rohingyare hoiyóre giyé. Hás goríyóre e boilla farat máze Rohingya gura fua ekzone góror dhebal asé dé éçe ARSA sairgúa ókkor ennin leikké dé ennanor zoriya fura faraillare fura din foijjonto ni mootor cásti ar cáza diyóre giyé buli hoiyóre Rohingya ekzonor torfóttun hoiyóre aiccé. Bormar janta militerir sorkare Chin State or Cómmi cóor zennán asé ennán Cáñgor hátiyar dóijje dé party Ta'ang National Liberation Army, TNLA ye Cómi cóoróre é Bormár janta militeri sórkarottún 2023ot mazé kobza goríyoré lefólonor fore abar 2025ot Októboror 1 taríkka ar 2 taríkka aiyóre é Bormár janta militerir sórkare Cáñ estetor Kumi fara zennán asé, ennánot mazé házaror uore Bormár janta militerir sórkaror manúic ókkol góliyoré héndila é Kumi fara ennanottún Cómi cóorot zaite cúdumattro 2 mail de asé buli hoiyóre lekíyoré aiccé. Héndila Bormár janta militerir sórkare Cómi cóoróre deri nóoite furafuri báfe kobza goríyoré lefélaibóu buli hoiyóre lekíyoré aiccé dé yó asé. Global Sumud Flotilla, zeggúa niki Gazat mazé Israilor sórkare honó zagattún hána ókkol góilto nodiyóre héndila hár mikkáttún bonti goríyoré raikké dé, é bonti íbaré báñgibolla Global Sumud Flotilla 44 foijjonto ni dec ókkolor manúic ókkol héndila total 500 zonor uore activist ar general amfam manúic ókkol é flotilla íbat mazé camil óiyoré 40cánor uore but ókkol, ze buttínot mazé furafuri hána ókkol loiyóre é Gazat mazé manúic ókkol duk fadde ítararé hána dibolla rowana diyé dé, íntun bútottún Israilor háwai jáñsor jet dóni dojjat asé dé nevi Israilor fóse 10cánor uore é buttínot mazé hámela goríyoré giyé buli hoiyóre Al Jazeerar niusot mazé lekíyoré aiccé. Héndila ar baki ze 30cán foijjonto ni but accíl, é buttínnin furafuri kamiyafor sáñte Gazar soror hásat mazé zaiyóre foóñsi faijjé buli hoiyóre lekíyoré aiccé dé yó asé. Global Rohingya from USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA torfóttun tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.